No dobra, stało się. 11 kwietnia Prime Video dropuje nam cały 8-odcinkowy sezon Fallouta, czyli tego serialu, na który z jednej strony bardzo czekałam i którego jednocześnie się strasznie bałam, no bo od lat jestem wielką fanką tej serii gier, o czym pewnie wiecie, ponieważ zawsze to chyba powtarzam. Wiecie też, jak to jest, jak ktoś się zabiera za adaptowanie czegoś, do czego jesteście emocjonalnie przywiązani. No bo zakładam, że większość z Was ma jakieś takie swoje tam, nie wiem, ukochane filmy, gry, książki, cokolwiek, więc no zakładam też, że mnie rozumiecie. Tym bardziej, że adaptacje gier zwykle wypadają słabo i nijak. Tymczasem seria gier Fallout to jest przede wszystkim takie niesamowite, klimatyczne uniwersum. Czarny humor, mnóstwo detali, easter eggów, frakcje polityczne, kultowe postaci, motywy i wątki, których pominięcie w serialowej adaptacji byłoby no po prostu zbrodnią i dla mnie totalnie skreślałoby taki serial. Dlatego drżałam o to, co z tego wszystkiego wyniknie, chociaż też nie ukrywam, że troszkę się w pewnym momencie zaczęłam jarać, no bo to jednak nowy Fallout, cokolwiek by to nie było. No i hej, słuchajcie, jakimś cudem ten serialowy Fallout daje radę i to nawet bardziej niż trochę. Kilka dni temu dostaliśmy screenery całości z takim wielkim adresem mailowym na środku kopii, co troszkę, przyznaję, utrudniało nam oglądanie, no ale nie na tyle, żeby się nie zorientować, że Fallout dostał naprawdę bardzo udany serial. Nie było to wcale takie pewne, mimo nawet faktu, że Bethesda, która od trzeciej części jest deweloperem gier z serii Fallout, była bardzo ostrożna ze sprzedażą, prawda, adaptacji. Podobno, jak wyczytałam, od 2008 roku przychodzili do nich tam różni zainteresowani, ale żadna z proponowanych wizji filmu czy serialu im po prostu nie pasowała. Bethesda bała się wręcz tego, jak dużo szkody może przynieść słaba adaptacja różnym grom i w sumie trudno im się dziwić, no bo widzieliśmy już sporo tego typu katastrof i nikt nie chciałby kolejnej. Podobno wszystko się zmieniło, kiedy do Bethesdy przyszedł Jonathan Nolan, który prywatnie jest wielkim fanem Falloutowego uniwersum i zaproponował swoją wizję, jak się okazuje, na tyle wierną oryginałowi i na tyle spójną, że szefowie studia po prostu powiedzieli: spoko, robimy to. Showrunnerami zostali Jonathan Nolan, który wyreżyserował też 3 z 8 odcinków, oraz Lisa Joy, czyli dwójka, która wcześniej produkowała Westworld dla HBO. Z kolei za scenariusze odpowiedzialna była Geneva Robertson-Dworet, która ma na koncie Tomb Raidera i Captain Marvel. W obsadzie znalazło się wiele znanych nazwisk, w tym Kyle MacLachlan, Ella Purnell, Walton Goggins oraz znany z Lost Michael Emerson. I tu się zaskoczyłam. I jest to mistrzowski casting, naprawdę każdy pasuje do swojej roli idealnie. No a jak ostatecznie wyszło? Po pierwsze, widać, że Nolan naprawdę kocha gry Fallout i widać, że w Writers Roomie długo myśleli nad tym, w jaki sposób najlepiej będzie przenieść na ekran właśnie taką grę jak Fallout. Ja wyobrażam sobie to wręcz tak, że oni zrobili taką burzę mózgów i po prostu wypisali sobie najważniejsze elementy, które sprawiają, że ta gra jest właśnie taka, jaka jest, a potem spróbowali jak najwierniej przełożyć to na język odcinkowej opowieści, chociaż no przecież by się mogło wydawać, że RPG to jest głównie fabuła, więc no nie powinno być jakiegoś dużego problemu. Problem jednak był, bo oprócz uniwersum i kolejnych odsłon, Fallout właściwie nie ma jednej historii, ma swój świat i swoje małe opowieści, no i ma bohaterów, których to my rozwijamy w trakcie gry, no i oczywiście ma swoje lore. No bo właśnie, zastanówmy się, co jest jedną z najważniejszych rzeczy w RPG-u z punktu widzenia gracza. Moim zdaniem rozwój postaci i to właśnie rozwój bohaterów jest tutaj bardzo ważnym elementem. Każdy z bohaterów w serialu startuje z pewnego poziomu. Mamy tutaj dziewczynę z Volta, czyli skrypty, która przez lata dorastała w merytokracji i w świecie odizolowanym od absolutnie wszelkiego zła, która nosi w sobie głęboko zakorzenione takie poczucie sprawiedliwości i kodeks etyczny, który nijak ma się do zasad rządzących pustkowiem. Mamy Gula z długą, smutną
smutną historią, który jest łowcą okupów i z racji swoich doświadczeń jest też skrajnym cynikiem. Mamy w końcu żołnierza oportunistę, który ma swoje motywacje, żeby należeć do Bractwa Stali, ale tak naprawdę nie czuje za bardzo własnej sprawczości i raczej daje się ponieść okolicznościom. Nikt z wymienionych nie jest bohaterem idealnym, wszyscy zostają wrzuceni w jedną misję, choć dla bardzo różnych frakcji ich ścieżki zaczynają się oczywiście przenikać, a oni sami przechodzą w trakcie fabuły dużą przemianę. Do tego dochodzą mniejsze wątki, takie mini historie, z których każda wydaje się też bardzo angażująca. Twórcy powoli nam odsłaniają karty, miejscami wręcz powiedziałabym, że czuć podobieństwa między Falloutem a Westworld. No, wiecie, nie tylko chodzi o sposób przedstawienia świata, ale i to, jak snuta jest tam narracja. Na szczęście w Falloutie wszystko trzyma się kupy i właściwie oprócz kilku scen z odcinka finałowego, do których ja bym się czepiła, to się nie ma czego przyczepić. No i jest humor, ten sam czarny, lekko makabryczny humor, który tak dobrze znamy z gier. Przeniesiony na mały ekran świat Fallouta jest bardzo wyrazisty i zawiera w sobie właściwie wszystko, co wybrzmiało bardzo mocno w grach. Po pierwsze retrofuturo, bo falloutowy design zawsze opierał się na zestawieniu ze sobą estetyki lat 60. XX wieku i zimnowojennych motywów wojny nuklearnej z takim postapokaliptycznym pustkowiem, gdzie zmutowane istoty i zdegenerowani ludzie co jakiś czas po prostu napadają, próbujące się odradzać społeczeństwo. Po drugie volty, czyli krypty, czyli wielkie schrony przeciwatomowe wybudowane teoretycznie po to, żeby chronić ludzi na wypadek właśnie konfliktu jądrowego, choć ich prawdziwy cel i przeznaczenie to jest złożony temat, który twórcy serialu będą, jak sądzę, rozwijać na przestrzeni kolejnych sezonów, które mam nadzieję powstaną. Po trzecie zderzenie takiego naiwnego, infantylnego wręcz świata lat 60. z latającymi robotami, lokajami, z takim uśmiechniętym Voltboyem i kolorową estetyką, z gore i makabrą. Przyznam, że w ogóle w pierwszym odruchu, jak włączyłam serial, to się zaczęłam zastanawiać, czy on nie jest troszkę zbyt kolorowy. Z drugiej strony doszłam do wniosku, że przecież taka jest właśnie gra. Jej charakterystycznym elementem jest zestawienie dwóch skrajności, czyli tej wymuskanej retroperfekcyjności i totalnego zniszczenia, czyli właśnie niewinności i braku nadziei. I co ważne, set design daje tutaj naprawdę radę. Przeniesienie designu z gier do realu wyszło im fantastycznie, jestem pod wrażeniem. Rozczarują się natomiast, co jest ważne, wszystkie osoby, które liczą na potwory i na dużą ilość rozgrywki. W pierwszych tych 8 odcinkach nie uświadczycie za bardzo tych, wiecie, gigantycznych mrówek, nie ma szponów śmierci, nie ma nawet gekonów, chociaż wcale nie jest powiedziane, że one się nie pojawią w tych kolejnych sezonach, które mam nadzieję powstaną, bo twórcy ewidentnie zdecydowali się nam dawkować emocje związane z pustkowiem. Widać też, które elementy z gry uznali za najważniejsze i po prostu rozgrywka nie jest jedną z tych rzeczy. Zamiast tego zdecydowali się postawić na RPG i na narracje związane z poszczególnymi bohaterami, bo w sumie jak najlepiej odwzorować w serialu RPG, jak nie budując historię wokół konkretnych, bardzo różnych od siebie bohaterów. I teraz tak, w tej dzisiejszej recenzji mówię z pozycji osoby, która jest bardzo mocno zanurzona w uniwersum tej gry. Oceniam serial z poziomu fanki i kompletnie nie wiem, jak odbiorą serial osoby, które nie grały nigdy w żadnego Fallouta. Swego czasu ktoś mi napisał w komentarzu, że z serialowym Falloutem to pewnie będzie tak jak z większością adaptacji, czyli osoby nieznające gry będą zadowolone, a fani będą totalnie narzekać. No i chyba się nie sprawdziło, bo jako fanka poczułam się w tym serialu dosłownie jak w domu. Kompletnie rozwalił mnie ożywiony świat z gier. Jego pieczołowite odwzorowanie, dynamika tej opowieści, która mocno przypomina właśnie questowość
z gier oraz bohaterowie, których historie są kwintesencją falloutowego uniwersum i każda jest angażująca. Nie mam natomiast pojęcia, czy serial dla ludzi z zewnątrz będzie zrozumiały, czy będą w stanie docenić sposób narracji albo pogłębione wątki dotyczące tego, co właśnie znamy z uniwersum. Dla mnie jest super i mówię to też z zaskoczeniem, bo spodziewałam się jakiejś ładnie nakręconej kupy w stylu na przykład Hello Tomorrow. To jest taki serial Apple TV+, skasowany na szczęście, który się rozgrywał w takim świecie, który bardzo dziwnie przypominał te retro klimaty z Fallouta, ale miał niestety beznadziejną fabułę. A teraz mała prywata. Pierwszy Fallout, w którego zagrałam, to była 2 i był to w ogóle pierwszy RPG w ogóle w życiu, w którego zagrałam. Na wiele lat mnie to też mocno spaczyło, ponieważ żaden inny RPG już nie był potem dla mnie tak fajny. I chociaż później nadrobiłam sobie też 1, to właśnie Fallout 2 pozostał dla mnie tym najważniejszym, w który zresztą grałam chyba największą ilość razy, o ile pamiętam. No a potem doszły Fallout 3, New Vegas, które wprowadziły też nowy silnik, bo to już nie była taka turówka oparta przede wszystkim na dialogach i narracji, ale był to po prostu normalny RPG z elementami akcji, który mimo wszystko też zachował na szczęście wiele najcenniejszych elementów tych 2 poprzednich części. Fallout to jest moja ukochana gra, dlatego bardzo, ale to bardzo się cieszę, że jego serialowa adaptacja to jest czysta radość i autentyczny fan z oglądania. Przynajmniej ja miałam fan z oglądania, natomiast uważam też, że zbrodnią jest to, jak ten serial w Polsce nie jest promowany. Naprawdę, kampania outdoorowa nie wystarczy, kiedy na przykład na świecie w tym momencie trwa wielka aktywacja falloutowa, do różnych krajów przyjeżdżają goście od twórcy głównych ról, organizowane są różne eventy inspirowane uniwersum. Na South by Southwest zrobili, słuchajcie, całe falloutowe doświadczenie. Kiedyś zrobili tak samo z Westworld, gdzie tam wysłali różnych influencerów i tak dalej. U nas wielkim wydarzeniem jest fakt, że dostaliśmy w ogóle screenery. To jest oczywiście miłe, ale naprawdę trudno mi uwierzyć, że w 39-milionowym kraju nie ma wystarczającej ilości graczy i widzów, którym można by ten serial jakoś fajnie zareklamować i dzięki temu przekonać ich do tego, żeby Fallouta oglądali, ponieważ, uwaga, uwaga, Amazonowi wreszcie udał się jakiś serial. To nie jest tak, że im się nic nie udaje, bo mają kilka flagowców, ale akurat Fallout jest jednym z tych dużych seriali, jedną z tych dużych premier, które po prostu warto jest obejrzeć. I mam nadzieję, że to zrobicie i dacie mi też koniecznie znać w komentarzach, czy Wam się podoba i czy w ogóle znacie serię, bo to jest mega dla mnie ciekawe, czy jeżeli znacie serię, to Wam się spodoba i jak jej nie znacie, to czy Wam się też spodoba. Mnie się super podoba, naprawdę. To jest przyjemność. Nie sądziłam, że się tak wkręcę i już w tym momencie czekam na to, aż będę sobie mogła obejrzeć ten serial w normalnej jakości, razem ze wszystkimi, zrobić po prostu rewatch wszystkich odcinków i strasznie chciałabym, żeby był 2 sezon. Tyle ode mnie w tej dzisiejszej zajaranej, troszkę może za bardzo recenzji Fallouta, może jestem nieobiektywna, nie wiem, naprawdę trudno, niech będzie. I wiecie, jak się podobało, to łapki w górę, subujcie nas koniecznie i odwiedzajcie nas na mediach społecznościowych, czyli Instagramie, Twitterze i Facebooku i widzimy się w kolejnym odcinku.